Paithago CM Professor Dr. Manik Shaha lasimung phunukjanani kirijagei Chlaham High Secondary Ringnokni Brironi Tongkhornokni Phitarana tongmani Paithago mothagei marukha Tini talhingtalni nokha salchijarni salo Triprani CM adoglamno phiogna tongmani belai sitrake tangjak tongmani Brironi Tongkhornok Abo phiaba koktum thumnaroni mokolo klaimani bagise Teibo kaham khlai naichere sanamoi dogar phiognani bagai kokthum thumnaroni bisingtei saitokjakmani bagise dirini upatimung phayo Buma bufa hunjangnai rok jungkebo muchunglak chini busabutei rok ha klei bangla phaiei building nok baiei a tolao singklungjagei chini busabutei rok thuithung jungkebo naya Tripura ahainose Banglani 5 Juno tongoi tongo bufrujani kotor Bangla phaiei buini thayon nokmani hai building bising rogo phokjagei thilaimani mangpli hai Tripura hastebo opti hai samung sitra school college university tei hostel rok dal bidal baikrubui a tolao Tripura hasteni lukuro phokjagbaino kebo sawi manya Phiaba mokol rethai kokthum thumnai rok siminya rathatok tok singsa sake tongnai musungnai Tripura hasteni dal bidal lukurok nino abono naichom thai